Say to you, Alohan ni ye. Lare ma mẹ guẹ. Wẹ wa gbọn ya zuọ vbene uwẹ zuọ na. Eh? Wẹ fi wẹ te ima ya wa lovbiẹ viọ uwu vbe ọkpa. Ma mẹ guẹ, Tafia Ọpa, abi Ọpa Tafia. Lare. Ọpa Tafia. You are a manipulator. Maybe u ma he discover, u ma rẹn ghẹ u khin, imẹ tama uwẹ na. I kakabọ kpọnmwẹ Osanobua ne ọ ya agbọn ye, ne ọ ya imẹ vbe uwẹ, ne ọ ya emwa ne rere gba na. Wẹ ẹghẹ ne social media na tọn, and a ma na gbu ẹre hin vbe ọ rre na nian, eh? Wa re wẹ ne ọ sọ na. Wa ma rhie igho ne uwẹ wẹ, wa ti vuẹ ẹre wẹ mu wẹ ya ma rhie igho nuẹn. Oko winna kuẹn. Ah, oko winna ye otọ. Wẹ wa wẹ change of ownership ne uwẹ mu luxury mummy. Wẹ mu luxury mummy. Ma mẹ guẹ, mu luxury mummy. Iye soghosogho ne ọ rrọọ, iye ne ogie. Happy New Year in advance. Wetin irẹn wa de na, irẹn wa life light, irẹn wa de na. Wẹ wa hin nene wa la vbe nẹ na, wẹ na vbe life light vbe nẹ na. Ghẹ wa ye soghosogho mu dan na miẹn uwẹ ọdiọn. Ọre na miẹn iye ne ọ khua diọn wẹ, ghẹ ma bẹghe ihiẹn ne ọ rrọọ obọ okhuo na. Ma bẹghe gisan gisan ne ọ gbalọ. Ma mu egongo ya ọde. Wa die ẹguae. A ghi bu ẹzọ na ne uwa vbe ẹguae. Wẹ wa ti ye gbuẹ fun ne otọ na. Winna kuẹn. Kherhe na rhie ruẹn ni, ọni expire na. Uwẹ work in reserve. Uwẹ work, u work ikuẹn because you are suffering from ighophobian disease. Ikuagiẹghẹ phobia disease ọ a problem wẹ. Emwi lalobọ ne ọ ya wa ọ miẹn wẹn. Na ye obọ mwa khuan ma salo, a ma wẹ na fian nọ. Emwi ikuagiẹghẹ phobia, emwi ne ọ ru ẹre, ọni wa mianmwẹ ne ukhunmwu. Lare o, wẹ na ti ye soghosogho online. Wẹ a kha wẹ ma ye soghosogho ọkọ. A gu tie mwẹ. A wẹ ya look, ohu wẹ gele mu mẹ. Ẹ ghi sọ wa sọn mwẹ. Usun a winna iwinna CID ni, very irrelevant work. Ba mwẹ igho na ve wẹ, wa sẹtin siẹ, ghe na rhie nuẹn vbọ. Wẹ, ẹguae I khama wẹ, ima mẹ guẹ. Wa i khian vbe ẹguae. Wẹ ọkpa tie, wẹ ọkpa le erhunmwu gbe isẹ, wa ya Happy New Year. A ma miẹn ekhaẹmwẹ ne ọ tota gu wẹ bu ẹzọ. Uwa suẹn na viọ iran rrie owa. Iparo wẹ gie iran tota yi. Wa viọ iran rrie ẹvbo na wa ye vbe odọ. No need ne soso wa ya life light ya dee. So soso wẹ vbe rre Ẹdo. Vbe ọ ghi yo ghe mama, ihiẹn ne ọ rhirhi obọ na alone. Osanobua mwẹ, na sẹ khama ivbi tọ miẹn. Ah, na December. Indeed, it's a dirty December. Dẹbẹ ihiẹn ne ọ rhirhi soso obọ na. Isoso na wa book ticket vbe nẹ na. Ọ na wa tore vbe nẹ na because u ya manipulate ẹre nẹ. U ya gha ma ẹre wẹ vbene ọ wa call na, ọ khẹke ne ọ do ladian abado wẹ. Ọmwa ne ọ ma rẹn ọkpa zuọ, mẹ, urhia mẹ ke bẹghe wẹ, urhia, I bẹghe wẹ. U fuẹn yo fuẹn rre nẹ. U na tie iran dee, u na vbe rhie iye nọkhua ba ẹre, u na do ya vbe caricature, ya nọ ọta ẹwaẹn ne ẹwaẹn wi lare. Iye uwẹ, ne iye uwẹ ke mu Bible. A i miẹn church ne iye uwẹ na ga. Wẹ record service iye uwẹ ne uwẹ ya vbe content. Ẹ ọ mu Bible sẹ gate, ọ mu Bible la wẹ flat. Ẹ vba dada sẹ. Ọ gha mu Bible sẹ gate ghe mama, iye, u vbe mu ẹre la flat, u vbe mu ẹre la parlour. Ọ ma fo. Abi Bible content ọ. Mama, ẹ miẹn church ne ọ mu Bible ne iran rhie dẹ, ọ na tota. Owu ganmwẹ ne mama na tota. A ma miẹn. A ma miẹn owu ganmwẹ ni. But wẹ na sẹtin mu okhuo okhuo, u na mu iye ọmwa rre with nails. Ẹ, iran rhie mẹ obọ. Mẹ ne lady, iran rhie mẹ obọ. Wẹ na mu okhuo ba ne office hiẹn, u na mu uan dee, na gbalẹ jeans and jeans. Wa eva mudia na, wẹ tobọ uwẹ ghọ na picture uwa eva. Na ghe nọ iye soghosogho, na ghe nọ soghosogho. Na gu uwa eva. Ghẹ ma bẹghe iye ọ de iye na ne ọ winna life light na. Iye, anyway, iye ọmwa okhian wọ mu mwẹ rre. Ọ na ye na uwẹ ọ sinmwi edede. Mummy Odeshi, Happy New Year, Mama. Rosebeth Egiato, Happy New Year from my end o. Ọkhuọnmwi, a wa akota na diagnose emianmwẹ ne ọkhuọnmwi. Mẹ ne ọ yin ke doctor. Mẹ ne ọ yin ke doctor, mẹ ne ọ winna vbe health sector. Igho fo bian khuọnmwi ghe gẹ na. Ikua gẹgẹ fo bian wa miẹn ne ọ khuọnmwi. Ikua gẹgẹ fo bian. Ọ wa khuọnmwi. Ẹ ya akama, ekene la lobọ ye, evba na miẹn. Avbe emọ miẹn, wa na, wa ni mu ẹkpo izẹgẹ koko nọ rhunmwuda uwa na, rhunmwuda uwa a kie foundation. Wa gha gie owa ma ẹn, te u pele. Wa na gie owa ma ẹn, ọ na họn uwa. Kherhe kherhe nọ, iran wa na wa mwẹ small problem vbe Facebook ba na. A wa rhie ẹre, a rhie ẹre uwa, a rhie iye uwa nẹ. Ne ẹ ghi mwẹ erha vbe ye, ọ mu idiẹn uwa, mu iye uwa ladian. Do ghẹ vbene u ya mu iye sogho sogho ladian. Because u bẹghe nẹ wo, u disgrace egbe uẹ nẹ already. U ma ghe ne ogie fi werriẹ nẹ, u na vuẹ gie ne, wa wẹ ne ogie ye picture ghẹ ru. Ne ọ mu ya ma knack because okhuo na, ọ na khọ ọmwa ne ọ rre Ẹdo wa mu igho ne sogho sogho. Ihiẹn ne ọ rre irẹn obọ na. Ne ọ mẹ ne ọ ya si ẹse ẹkpo, irẹn si ẹkpo vbe na ghẹ, iye ẹgui la ẹgui, erriọ ya sẹ emwa ne erriọ a guan ne ya. But ya ye da nuẹn, rhunmwuda, ẹmwẹ ọmọ si avbiẹ egbe. At least, u vbe rẹn gua. Emwi ne ọ gba ọmọ nọ, ẹmwẹ ọmọ si avbiẹ egbe o, ẹmwẹ ọmọ si avbiẹ. Ẹmwẹ ọmọ si avbiẹ egbe, ẹmwẹ ọmọ si avbiẹ o. Ma miẹn ọna ne ọ wa fi imoto lele Ẹdo ne ọ ba ye ne ọ na rhie ọmọ na rhie fi ye otọ. Ọdafẹn ẹre Kafashan yẹn rre Dubai vbe Ẹdo. Odọ ma gie tota yi. Ighẹ ne ọ ya tuẹ ọdọ vbe every weekend na. Odọ ma gie tota yi. Mẹ ne ẹmwẹ ọdọ, mẹ tota ye emwa na. Dalugha ne ọ rre uwu ima vbe gẹ na, wa tama imẹ. Ọ gberra emọ ne Osa ya ru ẹse. Ne iye vbe gu ẹkoko. De sogho sogho ne ọ biẹ vbe ẹvbo ebo. Ne ọ ma miẹn iye, ọ ma miẹn erha, ọ ma miẹn ọtẹn, ọ ma miẹn ọse. Ọ ne ọ ye depression gbe oghian ẹre wa. Ba mwa vẹ emwi. Ighẹ ne ọ winna kuẹn na. Ne a rhie ye obọ ne ọ ya ru hiehie. A rhie nẹ vbe owiẹ, igho na kpa hin obọ rre vbe ota. A ghi si ẹre vbe avan, ọ wẹ igho fo ghẹ igho edin obọ ya. Igho nọ na na. Iwinna na mu ne ọ ma ru, igho nọ na na ne ọ khuọnmwi igho phobia na. Ọkhuọnmwi money phobia disease na ghọ na. Ighẹ ne ọ wẹ iyọn ẹwaẹn ne ẹwaẹn wẹ oghian na. Ighẹ Tafia one of upper. U ghi họ ẹnẹ, vbe ẹre khama wẹ, erriọ na khọ na egbe ma sasi, after all, ẹre u vbe wẹ provision a, madam provision, ẹre u vbe wẹ ọnii nian. Wa vbe fi egha mwẹ, ovbi ẹre vbene ọmwa yọ ọmwa. Ikuya ne iran eje iran na rhie evbare ya. Wẹ na mu iwinna ne bricklayer sef, u na fi aro fua, e bricklayer do cement mu. Iran ni miẹn block, avbe ole kpokiti. Iran do cement mu fi ototọ ekha, wẹ akpa ne iran ya mu, a ma wẹ marriage. U ghi, wa vbe ovbi ẹre ghi sa ẹre fua nẹ vbene emwi yọ ọmwa. Ọ ma ru ukpẹn ye, vbene ọ kha ẹghẹ adazẹ ọmwa wẹ in the air, they will hang it. They are hanging Mama Sogo Sogo now. This girl is hanging it. Ye Sogo Sogo nọ, ọ khẹke na vbe ọmwa nọ vbe biẹ, ọmwa nọ vbe biẹ luxury Sogo Sogo. U sẹ na, and I'm so much happy wẹ u fall out say. Ebreza ne uwẹ yọ, mẹ je gbọ ẹre, ọ once in a blue moon ya yọ. Ẹbẹ ihiẹn nọ, ọ vbe nọ si ehan ba ghe. Wetin wa like flight rẹ vbe na? Emwa eso rọ ne ọ tuorre vbe Eko, iran book flight ticket, a cancel, a cancel, a cancel, a ke do miẹn ne eso ya rre. But iye Sogo Sogo wa book vbe ẹnẹ na. Flight na wa de ọghe ẹnẹ na. Ọ na wa vbe tuorre vbe ẹnẹ na. Iye ma mẹ gua ẹghẹ ne ọ khuọnmwi money phobia, Tafia one of upper. Ọ na vbe rhie la gua. Mẹ ma miẹn ọkha ne ọ bu ẹmwẹ ni. Ọ na sẹ kha vbe tọ mwẹ. E validation wẹ. Expired one nọ. Ẹmwẹ ofọn gue, ẹmwẹ ofẹn, ofẹn na rat. Mwẹ ẹmwẹ at all. Wẹ ọkpa na tie ẹzọ, wẹ ọkpa na bu ẹre, wẹ ọkpa na tie ozi, na wẹ ne ozi vbe rre. A ma miẹn ọkha ẹmwẹ ọba vba, a ma miẹn wa ẹsẹ, a ma vbe miẹn kakaka, a ma miẹn emwa ni kpolo ẹguae. Jesu. A ghi tuẹ inu ẹn. Tafia one of upper. A ghi tuẹ inu ẹn. Dọmwa ne ọ ghi bu ẹzọ na ne uwa. U ho ne uwa yi ye Sogo Sogo with caricature. That's what you want, and you've succeeded. But mind you, eh? Okpan ne u ya wan na, 100 years to come, ima dẹ gbe ya nu. Take it or leave it. Emwa na sunu. Emwa na nọ. Uwa ghi bu ẹzọ ni ẹre na. Wa i wa sobọ vbe ekhue TikTok. Wa na wa le eke TikTok. Usu ma na bu ẹzọ na vbe palọ uwẹ. Sisẹ, ekha ẹmwẹ ọba rre evba. Eni gie rre evba. Vbọzẹ u ma na mu ẹn vbe ipalọ uwẹ ne uwẹ ta, because ẹmwẹ na, ọ mu ve je vbe rẹn tin nọ nuẹn. Vbọzẹ u ma na tota gẹgẹgẹ vbe ipalọ ruẹ ni, ipalọ ruẹ ni ke ne uwa je evba, ne u suẹn bu ẹre. Ne uwẹ ghi ye uwẹ vbe tota, ne ọ mu Bible mwẹ obọ ne uwa bu ẹzọ na. Vbene a he bu ẹsẹ na nian, a ma miẹn gha khian, a ma miẹn gha dee. Wa i do yi ye so so ghe ẹmwẹ na. Wa i do giẹn flight ticket ba. E mama ghi ye nọkhua, ye nọkhua, yo ni tọ sẹ ni yo, mu ni tọ gberra wẹ, mu kan wẹ. Wa i vbe ye dede do ru vbọ, dede vbe nene igho. Emwi igho lọ wẹ, u rriarria gbe. And that is what I just dislike in you. U rriarria ye emwi igho gbe. You are too money conscious. Vun wẹ vẹ hin wẹ yọ. Viọ obọ ye ẹwẹn wẹ vbe eva ni ne u ya vẹ ẹbọ. Igho ma rri lalo obọ vbe ẹmwẹ na. So te u winna kuẹn, you are working your credit. U ghẹ ghe charge abe lawyer. Lawyer obọ rẹ kpo. You are working on credit, innit? A disgrace to the whole Upper community. The sisterhood of Upper is not proud of you at all. Vbene uwẹ na mwẹ ye. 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 Igho ya nọ la account vbe online social media, you cannot give account of everything. U te wẹ te ima zuọ. A gbe ebe bu isan, a na make na rọ tiẹn evbe so, a vbe understand that country vbene ọ ye. Ọ ghi wa sẹ egbe soghosogo na, you want to come and act as if you are the best. Wẹ na nini dan na. Wẹ na rhie igho na ne ọ ma deliver emwi na gie wẹ. A wa gban ne uwẹ ban. Te ma, a wa da zẹ eva ne imẹ wo wa. A wa gban ne uwẹ nẹ sin nian. Mẹ khọ zuọ vba uwẹ. Mẹ khọ ọmwa ne ọ tale tale emwi ba ne miẹn proof. Wa wa wẹ yi. But agbọn ya te a ye vbe wẹ. A lo dẹ ukpa na gbe wa. Khuọ ba khian diguẹ, a wẹ ne a diguẹ nọ. But we return, we will not return. E marriage nọ, a ru nẹ, ẹ ta ma miẹn ehọ na ku. Ẹ ta ma miẹn musician do ya ku. Ẹ ta ma miẹn ekule vbe ye ye, ẹ ta ma miẹn mila na dẹ. De ne ọ ghi wẹ vbe ẹmwẹ na na, wa miẹn na, wa mu ne odẹ ma na gua na. Ba ma vẹ wẹ gho wa ti siẹ. Ah, ọ na gbu ẹgho. Ọ na wa gbu ẹgho zẹ. Ọ gbu ẹgho. Ọ gbu igho. Wa ti siẹ. Ne ọ ma gbọmwa vbe oko. Enu wẹ a wa ru ne ọ ye mẹ. Vbene eso so wa la flight tuorre, ne ọ khama ọ ma odẹ ne u zigẹ ye London, ne u zigẹ ye UK, ne wẹ wa vbe la flight, ọ ya, wa bọ soghoso wa dee. Enu wẹ ta ni chapra. Wẹ mẹ miẹn ẹzọ nọ ye social media, a talọ, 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 talọ gbe 2 weeks a ẹwẹ. Ọni ẹzọ nọ ka mẹ. A talọ le 2 weeks a ẹwẹ. Uwẹ da rre na, na mu epishi yọ ọmwa, na sua ẹgie ne ogie, na kpurhu ẹba ya kpẹ ban nẹ vbe ogba wẹ. Iran miẹn na lẹ nu, a vbe mummy wẹ ni. A vbe mummy WhatsApp wẹ ni, iran ma na lẹ nuẹn. Wẹ ọ do gbe iran ya ma keke, 'cause aro ẹ ma vbe uwẹ ọse gbe igho ni ghẹ. Ma miẹn aro wẹ na, ma ye vba vba na, ẹ ma vbe uhunmwu. Uwẹ content ibọ, a ma miẹn eke ne mummy na mu Bible ni la wẹ church, e gate ọ mu ẹsẹ. Ọ ke gate kpa mu ẹre la palọ, evba ni ọ mu ẹsẹ, te u pele wa nọ, ẹ gberra evba, but wẹ na mu iyọ ọmwa vbe. U na da di iyọ ọmwa. I wouldn't have talked to you anyway. Emwi ye soghosogo ne u mu ladian na, ọ ya mwẹ bu wẹ, a khama wẹ, a ma na gbe ọdian ne ọ ruẹ rriọ wẹ na, emwa ni bun a ru ẹrere wẹ bun gbe, wẹ khian rẹn. With the sum of 50,000 naira, u deliver. But a gha gie ohun agbọn, u miẹn obọ ya gbe ẹbọ. U miẹn obọ ya, u wa miẹn igho ya dẹ ne ikin vbe biẹ, ne ọ kọ ya dẹ kpe simiti mu fi site. Wẹ, a nẹ emwa ni ye ulu lẹ wẹ. Emwa ni ye ulu lẹ wẹ, ọlọbalamẹ na, as e dey hot, ya nẹ iran. Wa rẹn wẹ, a fẹko khian, a sẹ eke na rrie. Evẹn khirhikhirhi u de mwẹ dan, ọ kpa khian rhunmwuda, a gha rhulẹ sa mẹ, a ghi digiẹn gba dẹn. Iye ẹmwẹ ghe wẹ nian, ọ kẹ ọyẹrẹ guan ye wẹ ma miẹn. Wẹ ne iran talọ vbe media ye, igho ma ya khuan, ẹ igho ma ya khuan. Ya nọ, ẹ igho ma ya khuan. Ne ọ khuan igho, khuan igho, ẹ ghi mẹ na, ẹ wẹ ne wa ya ru na, wa ya lu ẹ, ọ wẹ tuagbe. A dobọ miẹn igho nọ, mẹ gọ gha rrie igho nọ tọn. I tobọ mwẹ khuan, ma ẹtin UFO. Ima mẹ guẹ, ọ pata fia. Wẹ ọkpa wa vbene ẹguae ni gba sẹ. A ma ghi miẹn ọmwa nọ, a ghi bu ẹzọ ne uwa rre. Ima ya ghe wẹ ọ vulo mwẹ, cause ẹ na wa muẹn. A ghi bu ẹzọ ne uwa rre ẹguae. My people, a ghi gu mwẹ bu ẹzọ na vbe ẹguae, vbe iran ghi bu ẹre na. Cause iran ima mẹ ẹguae, I ya gbe ẹguae na khin nọ nọ. Ne uwa viọ obọ ghi ye kevbe na gbe ẹkun police station, police ne ọ rre ugbẹkun police station ghọe. Wa mudia, iye Musiba. Kọye wẹ, ọmwẹ odọhọn, like manipulator. Uwẹ te degbọn, uwẹ te do sisi yi ne ọmwa, ne ọ gbe ọmwa wa. U viọ bullet yi uwẹ nẹ ne ọ gbe wa. Iye sogho sogho, yes, she's good looking. Ọkhọkhọ ne ọ rhie emwi, ọkhọkhọ ne ọ swag, ihin ọghẹ ni elu, ẹhẹn. Gbalẹ gist and gist, ẹhẹn. Wẹ na khin iye nọkhua, wẹ na miẹn wẹ ọdiọn iye nọkhua, dede ye vbe je ne te na, wẹ vbe dede na miẹn wẹ, ovbi erha vbe iye wa khin, dede ọdiọn wẹ a wẹ i dede mẹ nọ, mẹ nọ diẹn gbe uwa. Ẹ wa ye sogho sogho na. Ọ na miẹn wẹ ọdiọn dede. Mẹ ma ke sogho sogho kevbe de vbọ. So wẹ rre do yi ma. Ma mẹ gua vbe client vbe a ke dee. Ọ wẹ te wa de flight ticket yẹn na dee. Ẹmwẹ na wa luxury. Luxury wahala wa na khin. A ma dẹ January khin wa ye. Very luxury problem. So wẹ mẹ ye miss ye ẹmwẹ na na, vbene u lo wẹ yo lo wẹ rre sẹ, vbene u lo mi sẹ, vbene u sili ni ẹro sẹ yọ, vbene u yan dunmwẹ gan sẹ. Wẹ ma ye miẹn peace rrie ladian vbọ. Avbe luxury client wẹ ma kpa. Iran kpa suẹ a rẹ ban, ọ gha tie iran mu, ọ kpa wa ya khin. Wẹ mẹ rhie ẹvbo ebo. She said after the couple conclude for the event planner to return sum of 20 million. Wẹ wẹ 1 million, ọ ma ye gbe ẹse ghẹ emwa mẹ gua na, ne agbọn ya ye ọpa tafia na. Ọpa of Asabi ne emwa mẹ gua na. Ne isan gua gue na. Ne ọ lọkpukpẹ gua nọ, iyoko wa sẹ vbọ, igbefẹn gua sẹ vbọ, eto ne ọ khian sẹ mwẹ gua, mẹ ma rẹn. De te ọmwa apostle vbe uwẹ gua vba, mẹ ma rẹn. Ne ọ na viọ client ẹre ye, wa ye ẹvbo miẹn gua fo. Ẹguae ọgboriri nọ. Wa na, ọ ye ẹvbo miẹn gua fo. 'Cause a wẹ ne uwa kpe, wa kpe sẹ orhu abọ. Wa ye ẹvbo miẹn gua fo nian. Ma rre ẹguae, wa ghi rre ẹguae nian. Uwa na te nene ẹguae, 'cause ẹguae gba. Odaro gate nua, eke ne gate man stay yi nua, eke ne avbe cleaner stay, eke ne avbe house girl stay, de eke ne ọ khin vbe the department, 'cause ma ma miẹn kha mwẹ ẹguae vba. Mẹ ma wẹ ẹguae ne uwẹ ye. De ẹguae do nọ na hẹn. De ẹguae ẹguobu wẹ nọ na hẹn. De ke na bu ẹzọ wẹ nọ, ne chamber wẹ nọ na hẹn. Iye mwẹ mọ miẹn ọsẹ mwẹ gie atọkpẹ Happy New Year. Na eke ne ọ khin vbọ. Return the sum of 20 million. Do guẹ siẹ. 20 million kpa. Wẹ ne ọ mu, because marriage ni, ọ khe marriage 5 million wa o. Ọ mwẹ evbare, ọ mwẹ amwẹ dan ne ọ ma ọghe baba. They always go to the palace to see the queen, and that is why. Iran miẹn gua fo nian. Iye mwẹ maro maro, Happy New Year, je no gie. Come mama. Iran miẹn gua fo. Same to you, mommy. Iran miẹn gua fo nian. Emwa agbọn ma tie ese sẹ gua. Emwa agbọn ma tie ese gua. Wa na nẹ yo iwo na, nọ fọ fọ vbe ikigiẹn nene na. Wa do palace nọ, wa do palace nọ. Emwa agbọn very pressing issue ya vuọn ẹguae, e ya pile up. A ma wẹ ebe sẹ evba. Ọ ra ya, abi te ọ dupe. Ọmọ sisi yọ ẹho a. Wẹ ne I khian maid servant, wẹ ne I lẹ yo lẹ ro ma ọghe owa, ma ọghe otọ ya o. Emọ ma, emọ ma da file ya kotọ ne ọ mwẹ ye. File ya kotọ ni yian, ni yian nọkhua. Wẹ a khuan igho rre woman king, erriọ ye. Wa owa ne okhuo na gha emwi sẹ, erriọ ye. Owa ne okhuo na mu iwinna okpia ru, erriọ ye. Erriọ ye. Agbọn ya gu ọdafẹn iran vbe New Year nian. Emwa ni mwẹ odọ. Ne wa mwẹ nian, emwi ikpo na ya ne mwẹ odọ. 'Cause you are on your own. U miẹn ọdẹ rẹ. Emwi ikpo na, ẹ ya mwẹ ọdẹ rẹ, ẹ ya responsible for once. Wẹ ne uwẹ mwẹ odọ nian. Ẹ ne u ya kie, de tu kie biẹ palace kẹ, eke ne ọdafẹn na fian, ifi etẹtẹ kẹ, ọna, owa etẹtẹ ne ọ mu uwa vbe ẹvbo ne ọ ye vbe otọ. Ne uwẹ a ghi igho ne uwẹ a khuan vbe na, vbene ọ khian ya busy ẹ. Ye pepper soup kẹ ba evba. Ẹ o, ne isan ma gua tota ke ọdafẹn. Wa do a ya kan vula wọlọwọ vbe uwu ọpa vba. A fi imoto, fi imoto rre evba. Wa to ghe te tafia gualọ ne ọ ma gualọ wẹ lele TikTok khian vba. Wẹ kpankpan golo vba. Bring me up, bring me up, bring me up. Ba mwẹ star vbe rose. Ne uwa ya hin, ne uwa ya suẹn odukhun na hin. Ẹ te ka ru ẹwe gbe o. Monophobia disease na, ka rọ ofe gbe, ka rọ owe gbe. But ọ i do, ọ i do, u ma ghi ẹtin control ẹ, na ye explode. U wa rẹn mwẹ 20 something million, uhunmwu wẹ a wa sa fi erhan, a wa gbua. Erha uwẹ ye, ẹ ti ma rẹn, but imẹ ighe ọ rere de wa owa mwẹ ana. I ma ighe ọ rere de wa owa mwẹ ana. U fi imoto vbe asọn, u fi vbe avan, u fi vbe owiẹ. Ba mwẹ igho ne u ma khuan, igho ne ebo vbe ya ne u wan. Ehọ ne u ya họn wẹ a wa tan kherhe. Abu ma gha wẹ te, ọ wẹ te ebo a dọtin irẹn. Irẹn tobọ irẹn ma vbe miẹn ẹsọn yọ. As far as ọ wẹ te ebo a dọtin irẹn. Igho na ma miẹn ẹsọn ye, erriọ a ya lu ẹre. Wẹ ma rẹn. Ọ alama ne uwẹ wa gbe na nian. Wẹ wa ma rhie igho ne uwẹ wẹ winna kuẹn. U gha miẹn 500,000 vbe ọdọ tili. U na miẹn 500,000. Wẹ wa winna, oshobe. Oshobe, wẹ wa aroja. Aroja, ẹkpẹn ne egbe wẹ wa mu fua, a ma bu wẹ rubbish egbe. Ẹkpẹn ne egbe mu fua na. A ru nene iye. Ojidan. Aro lẹ vba. U ma na, ẹmwẹ, u ma na do khan ima vbe ne ẹguae khae. Enu ya vbe ẹguae wa ta. Gie ẹdẹ gbe nẹ. Ẹko ghe gogo gogo church ma ẹsẹ. Gie ẹdẹ gbe nẹ. Gie ẹdẹ gbe. Vbene iye ẹwaẹn si Bible ni, mẹ ma miẹn u lele ẹdẹ ọkpa rrie church. Je mwẹ ẹtin na kpan, I tuọ ye. U ma lele je church dẹ. Ne u ya record ẹvbo Osa ghi ye na. Kpakpe khui ne u rhuan ni, vbene ọ si ne erha ekhọe wẹ si vbe egbe igho. Erha ekhọe wẹ si, ya fi ẹwe ne u ya khian heavy rain or my husband's heart. Ya change it or 1000 block. Ikpakpe khui ni, no. No, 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 it's a bad omen. Vbene ọ kha. Ooh, it's a bad omen. Oh, wait, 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 it's a bad omen. It's a bad omen. Ọ wẹ tuagbe. Social media do me well. Ọ sẹ, a i gho da mwẹ so. Ọmwa ne ọ ma te expect. Ọmwa ne ọ ma te expect wẹ Osanobua smile yan ẹn. Osanobua na do smile yan ẹn. Ah, you don't know people's character. Test them with money. Test them with money. Ọnọna, wa ma na lẹ nẹ. Wa je mwẹ, wa saboro ta. Wa ma na lẹ, ọna ẹtin gbọ wa wa. Yes. Uyinmwẹ Tosi na ne uwa yin, ne uwa yin izigha na, ne uwa yin okpia na. Ọ ẹtin gbọ wa wa ba mwẹ igho. Ọ ẹtin betray wẹ ba mwẹ igho. Take it or leave it. I'm telling you the gospel truth. No matter the closeness. Yes. The only person ẹtin betray, ọ wẹ that person is a source and a supplier. Ẹ wa prevent, ẹ wa cover, ẹ wa polish, ẹ wa try no hide egbe evba ni. But this girl, no, no, ẹwaẹn na, no, no. This upper Tafia, AKA Mama Eguae na, too pele for her. She can be a Judah na khin. A Judah dan, ẹ wa na khin. A Judah no ma ma wa na khin. Very bad Judah. Ne wa wẹ emwi hia na. Wa tie vbe ẹsi ọkhuẹn. Ne ọ ya wẹ content sẹ, ne ọ ya je location sẹ, wẹ a rrie wọ wẹ, ne ọ ya je location sẹ, ẹ o. Tafia ma gie emwi ya o. Ọ gha ya kan gbele ni kin vbe beer parlour. Iwinna i wa rre na, wa san kpai. Igho na ta mi otọ ye, ọ wa rẹn million, jẹmẹ, jẹmẹ, jẹmẹ. Ọ wa la TikTok, avbe jẹ ni vbe ẹdẹ nọ. Te ne iran na gbe họ vbe otọ. Ọ te suẹn a gie ẹbi. She just want to manipulate Mama Sogosogho because she know that the mother and daughter are not in good terms. I mean, wa na gui. Gbe ovbi mwẹ mẹ vbe ukpunu ọ ye. Ẹrẹghẹrẹ mwẹ wa oghọrọ otọ biẹ. Gbe ovbi mwẹ mẹ oko. Gbe ovbi mwẹ mẹ ukpunu ọ ye o. Ẹrẹghẹrẹ mwẹ wa oghọrọ otọ biẹ. Ẹ te Sogosogho de flight ticket rre na. U ya ẹghẹ ọgbẹti nọ. The original mama wey you carry am for belle. A ye fake mama. Emwi ne fake mama ru ne Sogosogho. Wẹ nọ the original ewe. Iye ma rẹn, I wa guan vbene ọ ta ye, ẹmwẹ a tire emwa na, I ma guan. Wẹ ọrẹn original mama, wẹ ọrẹn fake mama, wẹ ọrẹn grandmama, wẹ ọrẹn hia. Ne ọ ma yi si nọ emwi na odọ. Ẹ na, igho ni irẹn gualọ nian, irẹn miẹn nẹ, ọdọ mwẹ ma tie ẹre, ọ gualọ ọdọ mwẹ miẹn. Ẹgẹ na, wa mẹ rẹn vbe ọ sẹ egbe igho. Vbene ekhọe si, vbene egbe ẹre si, erriọ si ese ekhọe vbe ọ sẹ egbe igho ni. Yẹn ọ tie ni, yẹn ọ gualọ ni miẹn, ẹ ni ọ gualọ ẹre. Ọ na wa rhie imoto fan vun. Ẹmwẹ ni fu ẹghan sẹ vbe ọpa ni, ọ miẹn dẹghe emama Tafia na, emama Eguae na. Ọ ghi sẹ evba, Eni na, na ke WhatsApp nẹ, ghe te ghe guọ, ghe te ghe guọ. Uwẹ na wa salọ iye mwẹ. Opportunity ni sogosogo miẹn na nọ mu rhia na. Ọ gha iran miẹn, whereas iran vbe miẹn ye ọmọ ẹrria, I gha rrie nẹ vbe ẹdẹ ne ọ winna, ma winna. A te a guọgha kọn yọ unu, a ke wẹ, a te ẹtin wọlọ igho obọ, wẹ igho edin obọ ya, igho edin obọ ya ghẹ ọkpa fian ni. Ekabrẹn, ekabrẹn ye la igho na, you lie. Iwinna na wẹ ne ọ winna, ọ ma winna. If Mama Sogosogo call her, must she receive the call video? Must she put it online? This is not a thing of she dey video call. As I dey here so now, maybe you call me, I dey online. That is a different thing entirely. She meet Mama Sogosogo call. Let's assume Mama Sogosogo call her. She meet Mama Sogosogo call. Abi, why then she come on camera, come pre-record herself, put am? She still meet Madam Provision call. Madam Provision still call her. Now she carry phone call Madam Provision, say, "Ah, I see una for the party. How far? Wetin sup?" Na she just dey investigate, dey go. Iwinna na ma mu nẹ ni erriọ wa, iwinna rẹ ni ẹkhua, ẹ ye ẹghẹ obọ. Na so she dey call Madam Provision. Based on friends na. Ọ na vbe drop ẹ vbe nẹ tiẹn ẹsẹ. Ọ na wa vbe do kpẹ vbe lẹ. Unknowingly to that one say she dey record am. But ghi de evidence nọ, I gualọ, hunu ya gba vẹn na. Ẹ wọ khuan igho. Ẹ wọ ebo ne ọ mu igho nọ mwa. Ewẹ de Germany ma gbe ẹdẹ. U ma winna vbe red light dẹ. U ma winna FKK dẹ. U ma winna vbe Lofas dẹ. U ma winna vbe Puffy dẹ. They no problem wẹ. Otọ ne Germany, u ma viọ owẹ yọ dẹ. Vbene ebe Germany ye na, u ma hẹn. U ma hẹn. Entertainment na, ọ ko mu wẹ sẹ Abuja, ọ mu wẹ sẹ Eko, u ma yọ dẹ. U ma yọ dẹ. U ma la evba dẹ. If the mama call, ọ gha wẹ wẹ tie, ọ wẹ nọ. Ọ vbe ọmwa, ọ vbe ọmwa. Asasa ma mu egba zẹn. Amẹkẹrẹ, dọmwa ne irẹn vbe iye mẹ guidẹ. Dọmwa ne irẹn vbe erha mẹ guidẹ. Ẹ ti ye ghi họn ghẹ, ovbi ẹ titi vbe page. Ema mẹ gua. Ọ na wẹ, ah, vbe ọ ghi khin, vbe ọ ghi sunu. Ne irẹn tie vbe nọ, yes, iye ọmọ ẹre nọ, no matter what. Ovbi ọmwa, ovbi ọmwa. Ẹ i ye ya tie, ọ na rhie miss call, ọ na ba rhie miss call, ọ bẹghe vbe iye. Wa mẹ gẹ na, this girl, she's a manipulator when it comes to money. Ọ na ka sẹ, a na sẹ phone ya ne ọ ring fo zẹ. Ọ ghi, oh, iya wa mwẹ, I hail Ojenogie, Ivy Sky. Ọ ghi gie phone ring fo nẹ. Ọ na tota na mu camera dagbe. Ọ na rhie phone. Hello, good evening, ma. It's Mama Sogosogo nọ call you, ma. U tie mwẹ. U tie mwẹ. Ẹ ya na suẹn fi gha mwẹ. She is already prepared. She knows what she wants to do. Dignity Ladies Club, Itu Ojenogie. Happy New Year, mommy. Ọ hẹn emwi ne ọ khian ru. Ọ na zẹ egbe ni ye Sogosogo a sa fua. Ọ i na vbe aro ghẹ. Irẹn vbe gu ọmwa gbọngbọn, ma ẹghẹ ọmwa ne ọ khuọnmwi emọ ni fo bian rẹn gu guan. Ikuagẹghẹ fo bian, ọ emianmwẹ ne ọ khuọnmwi. Ẹmwẹ kiọ, igho ọkpa wa kiọ ẹre. Ọ sẹ she can do anything for money. Again, oh, damn me, dare you. She can do anything for money. Anything, anything. No gbegbe agiaba ni igho ma sẹ again. Ọ ghi ghe rẹn iye Sogosogo ne ọ vbiẹrẹ ọmọ na ye, ọ vbiẹrẹ gie nẹ, ọ mu fi ẹre nẹ, ma ne ọ ma, ma vbe kiẹn vbe khian. Ọ na vbe kpa na vbe ya tie Sogosogo, wẹ iye, sisi wa do mu ye, avbe followers mwẹ wa comment yo, avbe fans mwẹ wa ta wẹ o, zẹ vbe iye ọkhẹke ne u rre na na do rinmwian iran. Ẹghẹ na, yọ fian ya, yọ fian ya rre. Ke nene luxury couple, ọ gha lu iran hia. A wa gban iran hia ban. Emẹ ye. Emẹ ye. Ẹ ye Sogosogo vbe do nọ, ẹwẹ ọmọ vbe a khian ghi ru na. Ovbi iye ye vbe nọ, vbe a khian ghi ru na. A khu ọmọ dan nẹ kpẹgbe. Ẹ i ye Sogosogo te ye, but ne irẹn gu guan ghe ma mẹ gua, it's a different thing entirely. Ẹ i ye wa tọ ni wo ke irẹn rre do. Mẹ ke ne ọ je, mẹ ke ọ ke la flight rre. They will be asking the lady on social media in Europe say their husband can't talk to them. See her. Dey play. Dey play. She not supposed to receive the call online. Tiẹn, Mommy Mario Miaro, there is a difference between receiving call online. I mean, in real life video now, any call now, if I want to pick, I pick. The man on ever, I mute. Right? That's confidentiality. Then ẹ wa vbe họn nọ, I mu ye speaker. That is a coincidence. But in her case, it wasn't a coincidence. It was a plan and prepare call. Ọ na khuọ na ye, ọ na mu egbe sẹ. Vbene ọ ye ugie ne ebo. Ọ na tẹn phone mu, ọ na bro nọkpa, ọ na record egbe, ọ na khuẹn, ọ na gha wẹ give and take ni ye so so. That's what she did. So it's a knowing and doing thing. A coincidence. She's prepared. Ẹ ma care. She doesn't care. When they near rub a mud. And you know, no be koko khian no ma vbe gbera wọ power. Emwa ni ma ye winna, eni iran ya do iran na, iran na khian ọka khian oloko. Iran na khian usi. Eni na gie ya lodẹ. Dọmọ ne ọ ye gbe, eni mama ẹguae na lodẹ. Eni mama ẹguae na, dọmọ ne ọ ya lodẹ. Ighe eta ita fe dan na. Vbene ọ ji kpakpe khuẹ rhie ekhọe ye vbe ọse gbe igho, ighe ne ọ khuọnmwi igho fo bian vbe ikuagiẹghẹ fo bian na. Ọ ma gie mwẹ fo, ọ mu ve vbene a ghe ovbi obo. Obo a miẹn mwẹ, ọ ye, ọ wẹ ne ọ ma miẹn mwẹ vbene obo miẹn sardine. Ẹ ye soghosogo, ọ khama wẹ mama a dee, since iran rẹn voice wẹ nẹ, avbe fans mwẹ wẹ wa ma na ya rinmwian, ọ rẹrẹ a dee. Dọmọ ne ọ khian, ọnii ne ọ khian kpa gbe vbe eke ne ọ rhirhi a ye. Ẹmwẹ ọmọ a ta na nian. Ẹmwẹ ọmọ a ta gbe, ẹmwẹ ọmọ kpunu ọ ye rẹn. Iye soghosogo nọ, ọ vbe mọ wẹ sẹ ye, ọ vbe na vbe hẹ ye egbe. Ọ fi si yẹn, ọ gia rẹn ghi iye soghosogo nọ. Eh? Ovbi makeup artist. Ovbi ẹre gallant, ọ gallant, ọ viọ irẹn ye obọ si ẹkpo nọ mwẹ. Ọ gbalẹ jisa jisi. Ọ na wẹ irẹn de flight ticket. Vbene ọ kha, emọ suẹ tuorre flight. Vbe ọ ghi mu edede rre ba? Ẹdẹ na ma sẹ ne ọ khama edede tota, iye ma gberra gate vbe adẹ. Iye vbe Bible, ọ ma gberra gate vbe adẹ. Echọchi ne iye na go sa na, a ma rẹn eni echọchi ni. E Bible iye ni, e gate ọ mu ẹsẹ vbe parlour ni, ọ wa dada ẹsẹ. Then you now have the mind, the effrontery, the audacity. Vbe uwu emwi kpo festive period, ọ na ye okhuo okhuo, edede, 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 uhunmwu afu ede. Ọ na ya lọ kpukpẹ wẹ irẹn rhie ẹguae. Ọ ghi sẹ ẹguae na, a ma miẹn ye ẹvbo uwẹn ne ọ tota bu ẹzọ. A ma miẹn ọkhan ẹmwẹ ọba, a ma miẹn ọkhan ẹmwẹ ẹvbo, a ma miẹn enigie, a ma miẹn enogie. A ma miẹn ye ẹvbo uwẹn ne ọ gu ẹre tota. A bu uwa bẹghe mọ, ma bẹghe aro te khian mwẹ a problem. Insight, I greet you, my lady. Good evening. Happy New Year in advance. Okay, de emwi ne ọ ghe problem again na vbe rre igho na? Wẹ wa ma asa nu, wẹ mẹ ma miẹn uwọ ni vbe obọ. A sa nu, a ye emwi kan obọ, a water unu. Iye mwẹ ne iye fe. A rhie emwi ye unu ẹwaẹn. Ẹwaẹn wẹ ti siọn na. It's too obvious. A rua obẹghe, because ikubun gbe vbe uwọnmwẹ. Ikubun gbe vbe uwọnmwẹ, a rua obẹghe nẹ. Ọ ma ye vbe fo vbe evba. A vbe ve wẹ emwi ba, uwẹ winna kuẹn. Cause ukpukpẹ ne u gbe na, egbe ẹtin ne uwẹ lo na, na ha wẹ Osayi. Te uwẹ lo egbe ẹtin ni, ba na emwi ya fo nẹ. Na wa ha wẹ Osayi o, u yi igho wẹn ni kin nẹ vbe ba nẹ. U wi igho tu pele vbe obọ wẹ. U na khian Peter ne ọ viọ ivbi ẹnrẹn. U khian Peter ne ọ viọ ivbi ẹnrẹn. Mẹ mwẹ soghosogo. Wẹ soghosogo a rrie wẹ. U na mu iye. A ma vbe miẹn ọnọ break record na dẹ. U na mu edede. Uhunmwu afu ede ya fẹfẹfẹ ọnọ ota. Ẹwaẹn. Ke gbe iyuẹ kpa nọ, ke gbe eto ne ọ ru iyuẹ ọnọ ota. Cause iyuẹ ghi vbe rre na. A ma miẹn, salon mu iyuẹ sẹ. E gate ọmọ Bible la mu ẹvbo rre gbe, u rhie ọmọ yọ ye eke. Wake up and wa na with content. U ma si ẹsẹ gua dẹ. Ne ọ ya diguẹ ke ọba mwa ne ogie Ẹdo. Ẹ, u ma si ẹsẹ odọ dẹ. U ma ku sẹ odọ dẹ. U ma danmwẹ dẹ. Iye uwẹ ne ọ gu wẹ rre adeso, adeso nọ, adeso Ẹdo ne ọ ba ye evba, wa vbe gba rre ke ọkpa, ne ọ gu wẹ gbalọ ọmọ ye iyeke. Ọmọ u rhie ne iyuẹ. Owa ọdọ ne ọ rre nene ẹvbo ne u na mwẹ ọdọ, u ma yo. A miẹn content creator vbe odọ. Ọ ma guẹ na do, ma tota. U khian lọ kpukpe nẹ ẹvbo. Every weekend, every two, once in 2 weeks. Ọ ya họn ọdọ. Once in 2 weeks, ba mwẹ tafia. Ne ẹrọ gha so. Ne ọ rọ ye wọ kpa ota, ye wọ kpa da. Ẹwaẹn miẹn ẹwaẹn. Ẹwaẹn miẹn ẹwaẹn, sẹ ne vbe rere wẹ. Miẹn ẹwaẹn. Ẹmwẹ mwẹ na ne do ru emwi ne ọ ma khẹke, ne do miẹn emwi ne ọ wegbe. Because ọ wẹ tua gbe vbe ẹmwẹ na. Vbene u ya ye ikoki gba yan hun. Kẹkẹ kue voice message ne u kpele le ya khian. It's too much. It's too much. She just want to be relevant. She just want to be everywhere. Ima we validation u gualọ. Madam wa, luxury couple wa vẹ. Mẹ ghẹ tu wa rrie nẹ, wa vbe lu irẹn ye nene ikoko sẹ ta fia ghẹ bun gbe. Wa lu ẹre yọ. Ne ọ yan mwẹ hẹ wẹ, ọ wẹ na do nọ wẹ ọta. Wẹ ọ ghi kha emwi sẹ, because wa bargain yọ nẹ, oyidan. Wa gha ro na return 20 million, so wa ma need a peace. Eh? Emwa ya ni do ku vbe iku ni ya fẹfẹfẹ, evba ya ni ya fẹfẹfẹ, ke mila ni ya gbe o, ke emwa ya ni ya mu rre, wa viẹ ya rre. U gua gun wan. 20 million otọ ne emwa ni khin, wa viẹ ya rre. Avbe ukpọn na shebi yọ ne uwa dẹlẹ ne iran o, wa viọ ẹre vbene a ya viọ ne uwa. U gua guan, ọmwa ne ẹ ro, ọmwa ni sẹ rere ma gba erriọ ya rẹn. Ọmwa ne ẹ lu ẹwaẹn, a he wẹ nini kẹkan, you don't work according to your name. As the name implies, no, it doesn't work that way. You are working adjacent or opposite of your name. Wa ta vbe unu na. Ọ ru 220 million, wo 20 million na, 7 million gha wẹ ojọ bo jẹ o, a wẹ rọba tán. Vbene wa la ẹvbo ebo sẹ, u bu master wẹ. U bu master wẹ, a rẹ igho vbe otọ. Wẹ bu master wẹ, nene so so wẹ tọ gọ ọmwa. Ẹ tọ ge godmother, ọ rere a ba khe bi wu. Ọ ya kie odẹ ẹvbo ebo nẹ the first one. Te uyinmwẹ, uyinmwẹ ma kie odẹ ẹvbo ebo nẹ vbe that first one. Ne u ke lo minia, a na miẹn godmother, godsister, godbrother, ne ọ wẹ khian vbe Nigerian embassy ne u ya ru passport. Ọ gberra ne u ya ye school ne u ya serve rre. Do vbe renew ẹre na ma rẹn, okay, NIN ọ ya la flight. Do vbe la o. Do vbe la. Wẹ te iran la, kere sogo sogo na la flight rre, vbe ọ i rre ọwẹ. A ma miẹn eko na video egbe uwu flight dẹ. I ma rẹn khian sẹ evba, I ma rẹn khian dekun e local military vbene ọ kha ghe nene ọmwa. She too do, very annoying and provocating. Ighẹ ma mẹ guẹ na, ọ pa ta fia, ne ọ khuọnmwi igho phobia disease, ikua gẹgẹ phobia. Dede ye wẹ ni igho, wa ye wẹ eke ne otọ na wan, eke ne otọ na la. U ye na musician so. No, the highest bidder. Eh? The highest, God bless you, J Famous. The Fabulous. The highest bidder. Okay. The highest bidder, musician ya sing one every time. Ah, wa. Ki. Ade UK do see 20,000. No get ya wẹ ria duro, no see wẹ ighan. No ya wẹ mi be wo seven. Ọ ya de. Ade, do si ẹ, do gu iran si ẹre ni igho. Ne u gie ẹzin ẹre ye khan, ne u na tie baba ẹre a tie ye. After all, you work a coke nene mọ sef. Ade, okhuo ne lele ẹre ne ọ dọ. Ade, vbene agbọn ya lele ẹre ni kpo sẹ, content creator video ya sẹ. A ma miẹn eko na report ke. U ma rhie akheke. U ma rhie akheke. Ne ọ miẹn iyelo. Ẹ i de emwi de mwẹ o, a khian miẹn khian. Ẹ i ra mwẹ ra mwẹ o, a khian miẹn khian. Wanre, wanre, wanre. U gha wanre te u gha rẹn o. Emwi ne ọ ma gie baba sa agbada vbe emwi kpo, emwi ne ọ ma gie iyọmwa si Sokoto. Vbe ukpo ọgbọn, ẹwaẹn wanre, wanre, wanre. U gha wanre, u gha rẹn o. Gọe, wa vbe iye Sokoto mudia. Ọ na miẹn wẹ, wẹ vbe iye nọkhua, ọ gba eviẹn eva. Egẹ. Ọ na miẹn wa vbe iye nọkhua, ọ gba eviẹn eva, vbe rre Nigeria. Ẹ vbe ẹvbo ebo. Ẹ ghi ma vbe dia wa ẹwẹ, tupele nọ. Tupele. U ta ghe gbuẹ. U miẹn ne ọ guẹ guan. Wẹ ọ kha emwi sẹ. Erriọ ye, Lagbode a zẹ ye sẹ ne ọdiọn. Erriọ ye, erriọ ye. Lagbode na zẹ ye, ọ na soft kherhe sẹ ni kodukhun. Erriọ ye. A mobọ miẹn ne ọ ẹtin guẹ guan, but ọnọna, a kie vbe ọkpọ, u ke ya mu erha ọmwa vbe ladian. U ke ya mu iye ọmwa vbe ladian. Because u suẹn nẹ, erha iran ya suẹn kherhe kherhe. Wẹ rẹn ghe emwi dan wẹ ru na. Wẹ rẹn, wẹ ne ọ biẹ ya ye nẹ. Ya nọ ta, emwa ya ni ru ẹ, iran gbe ima ẹre till tomorrow. Emwa ya ni ru ẹ, forget initial gragra. Internally, aha, internally. Wẹ a do lu ẹwẹn, u ye school, ene school ne u yo result, u ya winna. U ya winna, ne ọ ma jọ italọ, ne ọ jọ italọ. Wẹ ya winna. A wa wa mwẹ side hustling ba iwinna ta ita fe nu na. I wa so mwẹ store. I wa so market provision store. Eso khian, eso mwẹ vbe ne iran ba. Wẹ u, wa wa diguẹ tuẹ ne ọ tota ghẹ khian ye WhatsApp, ọ diguẹ tuẹ. Ọ diguẹ tuẹ. Ọ ma video kan na levba ẹdẹ, zẹ vbe okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Lai, lai, iyọ wa rre ya. Ọ ma video kan na tẹn ba ni mu ẹdẹ. Lai, lai, iyọ wa rre. Ọ i wa mu ẹko vbe odọ, ọ da fuẹn vbe odọ, ọ do biẹ ọnii ye vbe edian. Ọ i wa mu vbe odọ, ọ do biẹ ọnii ye vbe edian. Ọ wa rhie moto rrie la. Ọ ma mẹ ke na change pampers vbe ẹdẹ ghe gẹ, ma miẹn. Ma miẹn ighẹ ọmọ mwẹ ye. I ma miẹn ọmọ mwẹ ye. Ma miẹn. Ba fi moto lo ọpa ya khian, owo ka ya khian. Bọmọ lele ya khian. Te ke na wẹ sẹ, ke na wẹ ma sẹ. Ta lele ya khian vba. Gualọ la lobọ lele ya, gualọ ke ne ẹzọ ye. Vbene u na, ẹdẹ a gbe, avbe emwa ni mwẹ hospital, iran wẹ iran la erhunmwu, vbene iran kha mwẹ ma sọ, iran la erhunmwu emwa ni khuọnmwi ne iran rre. Ọ bu vbe la erhunmwu ne wahala vbe rre, ne a vbe miẹn, ọ vbe miẹn ọkhẹn. Vbene asọn na ye na, ọ bu ya ya vbe cross over night. Ẹ oghe nọ, yẹn rre ẹguae. Ekhan mwẹ gua ya nian, iran sa ru osa nẹ. Mẹ ma ye ẹvbo uhunmwu ẹn, ne ọ bu ẹzọ nẹ vbe uwu ẹguae mwa. Oh God. Ọna mẹ i vbe tọ miẹn. Ekhan mwẹ ọba ya sa ru osa nẹ, eya ya vbe cross over night. Mẹ ma ye ẹvbo uhunmwu ẹn, ne ọ mu iye soghosoghho gie vbe ẹguae. U ba egbe zẹ ne soghosoghho yo, a ma miẹn egbe ẹre wẹwẹ dẹ. Bẹghe, ọ gbe wẹn mudu, ma vbe fian ne soghosoghho vbe iye na. Hẹn? No matter what, we should all look up to each other, because today might be this person turn and tomorrow might be theirs. So don't be putting fire into another person's challenge. Ogia put a fire. Gie wa ye rẹn yọ wa. Mẹ rhie 6 months nẹ vbe media na. A wa gban ne girl na. Because ọ ma na test amẹ ni, ẹ vbene ọ balọ ẹre egbe. If they had told Soghosoghho 2, 3 years back or last year that this kind of a thing will happen to her, she wouldn't have believed. She wouldn't have believed. She never, she only hear, she dey see am, but she no test am. Ọ ma la egbe, ọ ma get it, but ọ ghi la egbe Soghosoghho na la woto woto to the marrows of her bone. Ọ ghi yẹn na, ne ọ la yẹn. A de Bible by Bible. Ẹwe ne ọ vbe la erriọ isẹ nọ, uyi ọkhuko. Ọ vbe wegbegbe. Ọ vbe wegbegbe. Ọ ghi yẹn. Imagine. Yẹn mu ẹwe kpa nẹ na, mu wan kpa, ọ mu a rrie ẹki nẹ nian. Dọghe isigho ma sigho nian, ma ma rẹn ẹghẹ ne ọ ya mu a dee. Ọ ti mu rre 6 months time, ọ ma sigho. Ọ ti mu rre 3 months time, ọ ma sigho. Ọ ti mu rre 1 week time, ọ ma sigho. Evba ni a wa na gba ni. Luxury couple, wa wẹ change of ownership, wa ke kpa. Wa wa ya khian ọmọ, because ọ gualọ ne ọ fe ne ọ mu ẹbiẹ. Cause ẹmwẹ gọmọda na, ọkpẹ ne ọ ke rriọ vbe egbe. Vbene ọ wa miẹn uwa mu na, ka brẹn, ka brẹn na, wa la, wa wa wẹ change of, iran tie emwi ne iran ru ni, a na adopt ọmwa, wa wa adopt irẹn, wa gbẹn ebe ne uwa sẹn. Ọdafẹn iran sẹn, emọsi a sẹn. Wa wa mu ẹbiẹ nian, ne ọ gha re number 8. Ọ te a zẹ ọtọta la gbodo, wa mwẹ problems, wa wa rrie igho ni. But wa i ke wọ ni, wa khama ẹvbo ebo ne ọ adopt uwa. Eh? Ebo ne ọ adopt uwa mu igho ne uwa. Ẹ ghi miẹn egbe ọvbehe mu rre, ne ọ rẹn vbene ọ khian mwa agbọn rẹn, ẹ ne ọ sẹ emwa do mwẹ chest pain. Ẹ ne ọ sẹ emwa do wẹ uni fi gbe ne ọ da gualọ jaka ne ọ wegbe ne I ta ru wẹ ne ọ mu yọ. Because a ta nian, a miẹn ọmwa vbe obọ usẹ rẹ ẹvbo ebo. Because wa gbunu ye million, million, million na. Afianma ne ọ fi eghian, udu ẹgha u te, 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 te. Wa mu million na ne Soghosoghho, ọ ma rẹn tin deliver. Kere na rhie nẹ gẹ na, ma miẹn, ọ ma miẹn, ọ na, o, wa mẹ vbe rhie gẹ na, ọ si. Eya na, ẹwaẹn na, ẹwaẹn na. Oh God, oh God. Wa ma vbe ni gba ẹ, ọ si. Ọna. Abi ọnọna. Ọnọna. Na wẹ na rhie account ladian, ghe rhie eva na rhie account ẹre yọ. Ọnọna, ẹ lo dẹ emwi igho ma si ẹzọ. Again, just dey play. Dey play. Dey play. Ye mẹ rhie nu. Ye mẹ rhie gha dia khọkhọnmwọ. Ọkhọnmwọ ghi kpẹ vbe mianmwẹ o. Ọ ye vbe ọka na kọ ye utete. Ẹ ghi mianmwẹ ne ọ ya rua o. Ohanmwẹ gha gbe ọmwa gbe. Iyo ne ọ wegbe ọmwa ghi zẹ. Osagie te uwa mwẹ mẹ o. Ne I ghẹ zẹ iyo ne ọ wegbe o. Ọza ne ẹvbo họn ya kpitan, ne ọ rhie udu ẹmwẹ la fian ma fian. Ugbẹn vbe uwu ma gbe uhunmwu, a gha rhuẹrhuẹ ẹdẹ o, mẹ ziẹn gbe o. Ọ mwẹ wẹ kpẹ vbe iguẹ. Mẹ ọ mwẹ ke ne ọ wa wẹ emwi sẹ, ọ mwẹ respect. Ọ wẹ you are respectless. Wẹ ọ lọ wẹ, wẹ ọ wa miẹn. Eh? Vbene iran khuẹn bullshit. Wa viọ ikhuo ọba, wa viọ umu huan fuẹdẹ, umu kpa, umu a rrie ẹguẹ. Erha mẹ, ọmwa rhọkpa rre ẹguẹ. Ekhian mwẹ ọba ya ya ra Holy Arosa, vbe ya ya ru crossover. Ọbo rhọkpa ghi rre, iran rhọkpa rre ẹguẹ, iran rrie crossover night. Wẹ na mu okhuo ọba, okhuo ne ọ fu edede. Iye ma sẹ wẹ mu na mu iye ne okhuo ba ẹre. Na kpade iran die ẹguae. Ke ne u ye vbe ẹguae na ma rẹn. Ako ne u ye vbọ na ma rẹn. Department ne u ye vbọ ma rẹn. Vbene u la gate u la la evba ma ma rẹn. U fly fence na ma ma rẹn. U lu uwu TikTok sẹ evba ma ma rẹn. Vbene u ya sẹ evba na ma ma rẹn. Ọmwa ne ọ ghi bu ẹzọ ne uwa vba na ma ma rẹn. Erha ya pẹn ẹre rhie sẹ ozogho na manipulate ẹre. Ọ na mu a khian. Ọ vbe tie nene emwa ne ọ vbe winna na ghe luxury couple. Mẹ mẹ nene I ghi si Osa ba. Eh? Ọdafẹn wẹ rẹn gualọ apology, a rhie ne uwa. Okay, let's sort it out. Wa vbe uwa dialogue. Da wẹ igho ne uwa wẹ ne soghosoghori tọn. Ọmwa ne ọ ma winna ne ọmwa yeye, a wẹ ne ọ rhie igho ne ọmwa werriegbe. Ẹ ọmwa ne ọ winna ne ọmwa yeye. Vbene irẹn ye na, igho na rhie nẹ ne ọ ma ya winna, u miẹn ọẹn werriegbe. She have right to return it. A kevbe miẹn ọẹn ọba ẹre. Ọba ẹre ghẹ ẹwaẹn na. Ema mẹ guẹ na, igho ne ọ khọn igho fobia, ikua gẹgẹ fobia. Eo, iye mwẹ yo wẹ Happy New Year, ye ne ogie. Ọba ẹre ọ kere igho ni rre, ọ kere ẹre ladian vbe uwu obọ. Ọnii a return. Ẹ ọmwa ne ọ winna ne ọmwa. A wẹ 20 something million, wẹ na return 20 million. Oyi dọn. 20 million ye na ghe be, be kẹkan be. A lọ baba phone. Abẹ wẹ 20 million na do unu emila ne iran dẹ. Abẹ wẹ nene 20 million na, emwi ya ne uwa kalọ ẹni, ẹ wẹ nene 20 million ye a, mẹ nọ water. A gha miẹn 20 million, 'cause ọ enjoy vbe ẹvbo ebo. A gha miẹn a mu guẹ, hẹn, wẹ do pay any careful. Uwẹ ma. Ẹ igho wẹ ya complete owa fo wẹ vbe gualọ. Abẹ nene igho wẹ ya complete owa fo wẹ vbe gualọ ne u kpa yin rọ rẹ ẹwaẹn, vbọsẹ na te ẹmwata ma gbuẹ. Why you no dey tell yourself truth? How you go feel if they go video your house now? That your computer bill, they go video am come out. How you go feel? You go carry person mama, carry grandma join am. U yi iran ya khian yo khian rre vbe uwu ẹguae. Wa mu iran rrie ogbe stadium. Since owa wẹ ma sẹ wẹ na bu nene ẹzọ, ẹzọ ne ọ wa sẹ uwẹ obọ na na chief judge. Owa wẹ ma guẹ na bu ẹre. Emwi ne a ru iye u na wẹ ọmwa vbe uwẹ ma. Uwẹ ma i offend ọmwa dẹ. Vbọsẹ ma na do si iye ba ẹre? Vbọsẹ ma na mu iye ba ẹre? Ne ọ khọe na rhie evbare ko ẹvbo ọse gbe igho nẹ. U ke a biẹ eve na vbe okhan nini. Ọ khọe rhie evbare ko ẹ. Te erha ne ọ do sisi yi na vbe oyi. Wa miẹn. Wa miẹn, obọ ọkpa ma na ya bu ọse ọmwa dee. A ka nẹ, wa giẹgiẹ wa bun ne ọ rere sa kpo ugbo ẹmwẹ. Ne imẹ ghe ke ne uwa lẹla, vbene uwa lọ ẹsẹ, ne uwa ya lọ ẹfe vbe media na, okpan ne u ya wan na, okpan iye ọmwa ne uwẹ mu rre na, a ma vbe mu nọ, a ma vbe miẹn ne ọ mu edede ba vbe ẹdẹ. Wẹ ọ na wẹ na, so ọ vbe set, uwa vbe mudia. Da ma miẹn iye uwẹ mu ba, iye uwẹ mu rre, a mu iye ọdafẹn, a mu ẹbẹ, a mu a tie emwa. Ẹ tama egbe wẹ the dead of the social media, I don very carry the come. Just relax. Vbene ọ ya set, a ho khian lẹga wẹ. A ho khian lẹga wẹ, ẹdẹ uwẹ erriọ agbọn ya. Ọ fo a fo, ọ ladian, ọ ladian, ọ lo toto ewẹn rre. Uwẹ iwe wẹ, edian, ọ ladian sin kua. Erriọ khian, erriọ khian, erriọ a wa ya gbọn vbe ẹdẹrriọ because Ọmwa ne ọ lu uwẹnmwẹ, ọ must tota ruẹn. Ọ wẹ, ọmwa ne ọ mu ye ẹzẹ, yọ vbe mu uhunmwu rre o. Ọmwa ne ọ lu uwẹnmwẹ, ne uwẹnmwẹ ka winna iso. Rhunmwuda sogho sogho ma dẹ gbẹn emwi ya o. Uwẹ mwẹ yi yan okhuo ẹdẹ, wa bala mẹ ku egbe yi. Lade yẹ, mama wa sẹ emwa nia, ọ ma ya block uwa ba, Dennis gie wa khuẹ. U ghi bala mẹ ku egbe. Adawi na ya re, mu ka lele eso. U ka lele eso. So, wa miẹn lalo obọ. Ma i wa sẹ, ye bo pepper rice, wa i tota ye, wa i tota yo. Ivbi ya vbe nọ, ka te na, eni dian. Ivbi ya vbe wẹ vbe, ehẹn, wẹ vẹ gọ. Ma, ọghe emọ ne ọ rrọọ, iye wan, iye iran nọkhua will take care of that. Wẹ. A wa gban nọ. Ao, almost gban nọ. A wa gban nọ media na, 'cause a ma na gban nọ wẹ, iwinna dan ne uwa suẹn na, a ma rẹn ne esu lo wẹ ba ẹkọlọ wẹ na, ẹkhian ma. A ma rẹn ne esu lo wẹ ba, u ma ye ekhọe wẹ ma vbe gbe igho. You don't have good record when it comes to money. Ah, uwẹ ba wa wọ na, oh no, iran ma gba wẹ, oh Jesus, mọ rẹn wẹ, iran do nọ wọn ta. Uwẹ dẹ ma vbe gbe igho yeye. U ma, you not good. When it comes to money, you not good. Kherhe Osanobua rhie nuẹn na, ọ ma he bun nian o. Osanobua wẹ ya danmwẹ wẹ ghe. Wa ye owẹ gbe ovbi ẹvbo wa. Wa wa ẹmwẹ soghosogho. Soghosogho ka sẹ ẹguae ni khọ wẹ. Yes. Uwẹ ẹguae ni a na ka miẹn soghosogho. Ọ kevbe van obọ kpa na bu godmother mwẹ. Ekene soghosogho na kpa, ekene ọ na kpa, ọ rre unu ajo. Wa zọ wẹ khian, wa wia wọ khian vbene a vbe kita. Ekene soghosogho na kpa ya fẹfẹfẹ. Evba ni unu na mu mẹ vbe ọ si ẹre egbe. Are you this jealous? Ẹ ye ekhue ẹ i kalẹ. Ẹ ye ekhue ẹ i kalẹ, do ma rẹn. I dey tell you. Ivy, I dey tell you. Ẹ ye ekhue ẹ i kalẹ. Na where soghosogho pass comot, pass comot. Na there she for you dey carry share sit down ya egbe. You should have let her know you were envious of her. Yes. Because okpẹre soghosogho kevbe ye obọ mu igho, to be fair. Wọn vbe ye ta. Egbe ẹghẹ ni wẹ ye rre school. Egbe ẹghẹ ni wẹ ye gualọ odu ma mwa agbọn khian. Vbene kpalọ khian, ọ ye obọ gba zan na ne egbe ẹre khian. Eke soghosogho na wa kpa evba wẹ yo. Eke uwẹ na fuẹn na na soghosogho ka le evba gberra. Eban sẹ uwẹ obọ na, eban gbe otiti, eban, when you perish, when you perish na, iye miẹn oshiba, ke ọ ye la vbe ze. When you perish na, uwẹ feed iwa, iwa ni ye, iwa ni si emwa sẹ ẹguae ni, ẹ kha wọn ba receive, ẹ ta ke gate yan. U ma bẹghe avbe warrior, you see, ọ wẹ, Osanobua kpa ke mudia ye evba. Gie iran fian wẹ yi dindin evba, ta fi gbu evba agbọn. A wẹ ye wẹ rhie dindin, u gie iran bẹlẹ wẹ ye evba. Cause u ma ke wan khian sẹ, u ma ke wan khian na ba iwinna ẹre. Ne ọ wẹ marriage egbe, wọ ni mẹ nọ, ọ ma nọ ya khama wẹ ọ sẹ. Ẹ o, u gha hia yọ, ọ gha tua ẹre, ọ gha bọzọ gba, ọ gha bọzọ gba, ọ gha bọzọ gba, ọ gha bọzọ gba, uwẹ fo mwa. A u gie ticket iran ne iran ya werriegbe, return ticket iran, gie gbe ba vbe iwinna na. Ne a ghẹ do to atọlegbe, ukhun atọlegbe, u jo wa khakate. Do ma mu eghian. Do ma mu eghian iwinna ẹre. Ye ticket iran expire ba ọrẹrẹ ne ọ rre otọ na. Igho na fi ne iran ma miẹn. Ne ọ kẹ ya de vbe ẹ ko de fuel ye moto. U gha galavant, u gha hue, vbene a gha kpu ne ovbi esan soki. Evba ni kpo ni. Evba ni ye na. Akhuẹ ire na dede vbe, ọ vbe rhie gas, ọ vbe suẹn evba na ni. Ọ vbe lele ne ọ ya ru evẹ gọ. Ọ vbe rhọ the second, wẹ fi moto rre nene ẹvbo, ọdafẹn wẹ vbe do de ru ẹvbo owa mwa. Look at the way Edo princess respect herself and some other Edo content creator in Benin. Ẹ o, ọnọna, ọnọna. Oh, ọna. Wa sẹ respect ya, ọna, na, na, vbe gbe igho. Ọ sẹ gbe igho nẹ, wa ẹwẹ. Ọ sẹ gbe igho nẹ. Female Bobrisky na. Ọ sẹ gbe igho nẹ. Ọna ti do sisi yi nọ wan. Ọ sẹ gbe igho nẹ. Wa mu sisi ne u rhie igho ba, ọna sẹ bọ ẹwa. Ọ mu foto te bed. Ẹ vbe ghẹ de bullet, ọ wa pull trigger. Gbele agbọn ya vbe owa ni. Gbele agbọn ya vbe owa ni ba mwẹ igho. Egẹ na. Wa ma rẹn wan si, ọ sẹ egbe igho ni. Ẹwẹn. Ẹwẹn. E ma mẹ guẹ. Wa ma rẹn ma mẹ guẹ. Wa gha rẹn ma mẹ guẹ, ọ pata fia. Wa ma rẹn. Ọ rhie ukpo ba ukpo nẹ. Ọ rhie egie ba egie nẹ. You are very lucky ghẹ mwẹ wẹ na na do rre vbe later wa. U mẹ ne u rere mu iye sogho sogho yọ. Ne u na mu iye sogho sogho yọ, a gbe ẹ pa na, a gu ẹ, agbọn ya te busy ugbo ẹdẹ ma. Then ikpe, ni kpọ na nọ, ne u make na eke na kede, because you are very, very anyhow human being. Zẹgbe ni kpẹ nọ. Imẹ ne ọ sọ na da di iye sogho sogho, imẹ ne iye sogho sogho wẹ. I don't just know. I don't know. Gbe. Sogosongo na first get issue. Because the way wey you take carry am, whether they promise you money or you with Sogosongo, una dey first get am for somewhere wey we no know. Mama, iran vẹ igho nẹ, ọ winna, ọna. Evbare ne ọ re ye iran ru ye baba pẹra, ọ ghi like igbẹn we. Kẹkẹ ra vbe gile, ọ re nẹ yẹn wa nẹ ne ọ ya kọn winna ikinẹ. Ẹhẹn. Wẹ ke na ka te na yọ na vbe dẹ ne ọmwa re. So, avbe iyobọ ne ni gha, ne luxury couple gha ru nẹ Sogosongo, ọ viẹn ye iran ro. Avbe iyobọ ne luxury couple gha ru nẹ Sogosongo, ọ viẹn ye iran ro na, so, yẹn ye ọhọn nẹ. So, iran vbe collect share ọghẹ. Wẹ yẹn breadwinner, ọ vbe collect share ọghẹ, ẹghẹ na. U ma họn ẹn. U ma ma i nọ time gu wẹ guan na. Believe in me. Believe in me. Ada wa gban mwẹ vbe obọ mwẹ. Edede vbe okhuo na ne ọ ya mu ba ẹre na, ọ khẹke na gban ẹghẹ na, because vbe erriọ, erriọ wa da di, erriọ wa vbe jọ, wa, iwinna hia wa ni khin 2026. A ma na gbe ẹre vbe na, na khama wẹ emwi ne ọ ru na ma ma, ọ wẹ ne ọ sọ na, because wa rhie 250,000 gẹ ba, wa ye owẹ gbe ovbi ẹvbo wa. Ọ ye owẹ gbe ovbi ẹvbo, ọ rọ do a zẹ ebo nọ, ebe ẹmwẹ ọma rọ do a zẹ ebe ẹmwẹ ọma rre vbe evba ni. Very annoying human being. Guan khian. Wan resolve issue. Then you comot for, you kpa odẹ rre. Ẹ kpa. Make other people make dem do am. Ẹ wẹ kpa. Ẹmwẹ wa ta ni, iran vẹ emwi. Okay, as you come carry mama come now, you come post am for social media. You want make people come dey insult the mother because the wetin the mother even talk, you na know social media the way wey emwi ne ọ gualọ nọ. Ọ tie ẹbọ ne wa vbe rre evba ni, ne ọ gbe agbe wu rre evba, ne ọ vbe save ẹ vbe rre evba ni. So wetin be your own? Ne a ya gbe iye, a gbe mama ẹguae ba ẹghẹ ẹwaẹn. Ẹwaẹn ma khian gbe sọ Itafiọpa. Ma khian gbe iye ba. Ẹmwẹ emwi ne a tama ya ovbi ẹre nọ. Akọmwa mwẹ gue nian. Yẹn ne ọ viọ money yi yẹn o. Ọ wa mu ẹko dada fun ẹvbo ne ẹvbo otọ. Ọ wa rre, ọ wa biẹ otọ rre ne iye. Ọ wa, esoghosogo ma miẹn iye rriọ ọghẹ na nian o. Ne ọ ya winna ne ọ pay nene Osa. Yẹn nian. Ọ wa work on promise. Ọnọna. Ọna ne ya wẹ 1 naira. Ẹ ye mwẹ million 100. Ọ ti gbọ wa 100. Ẹ ye mwẹ 00. Mẹ họn si ẹ. 00. Problem. Real upper pikin. Why? Why do you do something like this? E get wetin this girl, this Sogosogo do you? Wey e be say the thing dey make you gbigbi for body. Even your comment section, the way they even dey tell you say make you rest for the matter, why you no rest? Na so you still do Papa Erivieva o. Later when you come dey cry, I no know say the man was like this. You no dey investigate something. Why? Ọ sẹ gbe igho ne erriọ ru. Wa mẹ rẹn, ọ ba do gualọ e technology ọkpa, strategy mẹ vbe ya tie, e techniques ne ọ ya ladian. Ọ do ya wi ladian, wẹ a ghẹ egẹ na. Ẹ i rẹn million million, ẹ i rẹn 00. Ọ te ma le kua nọ, iran i rẹn 00, 00. Anything wa kan 00. Ọmọ ọnọ ẹmwẹ interest. Avbe ọkpa vbe ya bẹrẹ nẹ a? Abi you think say the people wey be say they do the marriage, they just perfect? Everything wey they tell you is 100%. Yeah, oh, once money is involved. As far as say the something don go like this, you go try to make peace. Which one you come dey go carry mama so so come? As you go carry am come now, so the money now, they don resolve am. Abi the issue now, they don resolve am. Why you go carry this woman come public? Àwa gbọn ni. Eh? Your own mama no reach you. Ẹ o. E Bible ni ye mu gberra gate. Ọ mu ẹse gate, ọ mu la wa. Mu la we flat vbe e potato, evba ni ọ mu ẹse. Ọ gbe sọ, e mu ẹvbo wa da yi. Evba mu. E church ni ye na ga nian. We don't know. A ma miẹn iye vbe uwu church there with that Bible. E gate evba vbe up and down, evba wa mu ẹse evba. Ọ mu iye rre, ọ ya vbe content. Ọ mu ọdọ rre, ọ viọ emọ rre, ọ ma ye vbe sẹ. Ọ na wẹ iye soghosogo vbe dede. Ah. Ma ye ke na ugban nọ ni nu na. You even to beg beg iye Sogosogo. I wish you were Sogosogo. I wish you were. When you even get mother? Why you be like this? Wetin dey your head wey no correct? Ọ ma gba, ẹwẹn wi ẹ. Ẹwẹn wa wi, ẹwẹn vbe wa fele. Wetin dey do you? Vbene break fele ni moto. E get wetin Sogosogo do you? Come tell us for social media. See wetin e first do me o, or see wetin e first do my friend o, or see wetin I first count for e leg o. Because the way wey e take handle this issue, e be like say na you even give am the money. Iwe ye wan 00. E be like say na you even get that money wey be say dem take do the marriage, wey marriage come be say e marry ni yan work yan here. It is normal when you do a big marriage, when you do big event, something go happen. E go happen. Even people wey you no even expect sef, wey go come, some e come meet. That one wan look for peace and everything wan take like, make we make peace, make everything comot. At least una just newly do the marriage. You know, if you get where you for wrong, una know say when you wan do all this big marriage, something must come out. Take it or leave it. Some people dey wey no dey talk and come out, they will just let go. You understand? Something must come out, especially that big one. Something must happen. No be everybody dey talk come out, they'll just say, Tafi ọpama ọni, you know say when you dey do marriage, temptation dey come from. Ikwa gẹgẹ phobia problem wẹ a diagnose. So, na me come dey talk say, this man, na you carry, na you get issue wey dey on ground. Na you climb up for Papa Twins live video. The man dey ask you now say, why you say make Sogosogo return 15 million? The man say no fit explain. The video dey, I record am. Now the man come dey say, make Papa Twins go ask real upper pikin why he talk say make he return 15 million. The thing, I was like, which kind disrespect be this one? Make he go ask. Na real upper pikin, na he get the issue wey dey for the life. CID no tell me that. No be you get matter. Station you wey get matter, you say mouth no fit let you take talk. Make dem go ask another person because of say maybe una don give am money, say no worry, if dem don give us 15 million, we go give you something. Because the way wey you take carry this issue, my sister, I never talk to you before, but it's getting too much. Why you go carry Mama Sogosogo come? Why? Who ask you? Na Mama Sogosogo na im dem want for this issue. I no like your busybody, eh? It's too much. It's too much. This your busybody no good. It's too much. Na yesterday you do am for Papa Twins platform. You go send Mama Sogosogo picture, you send am to Papa Twins. Papa Twins mistake dey play your audio. Because Sogosogo come talk, the man talk say dem don go, he don see Mama Sogosogo. Na him Sogosogo come talk am say, no be mama he see. You understand? He said that one no be mama. You understand? Real upper pikin come go send the picture of Sogosogo mama, he come send am to Papa Twins. Ọ na do kpe audio yọ say, ne je na hin na, ọ na to a picture ye send the gue na. Me I bring am. Make I play the video for now. When he say, real upper pikin, when he send the something go give Papa Twins for live video yesterday. Okay, she say we no see her mama. Na her mama picture I send for you so. This one na this afternoon. Again, na crazy girl. Yeah. Make she no go beg the couple, make she dey claim right. Naija, I'm a wo, because you see am? He go send the picture. Wetin? Ọ ghi send the picture ye Sogosogo nẹ. Ọ ghi sua Mario, Mario, huan. Maro, Maro. Ọ ghi send the picture ye Sogosogo nẹ. Ọ na kpe voice confirmation lele. So to back it up, na do ye vbe miẹn wẹ, wẹ mwẹ so na, ọ gha de ne vbe khama wẹ mẹ yo, me, what go be, go be. Ọ ya do tota tie ye Sogosogo. Ọ na gie call ye Sogosogo ring fo. E call ye Sogosogo ghi ring fo, irẹn do mu camera na do tie, mummy, mi miss call wẹ, la nene, okay, fine. Ọ ghi wọ ni fo nẹ. Ọ ghi wọ ni fo nẹ, ọ na vbe kpa vbe iyeke camera, ọ na vbe tie ye Sogosogo. Iye, ẹdẹdẹ gui vbene ọ wa ye na, ọ wa do mu ẹre ne iran do fi ẹvbo ta khian wẹ, wa mwẹ Sogosogo mwẹ problem, erriọ nọkpe nọkpa, so I'm trying to bring you out of this mess. Ayọn vbe gu ye Sogosogo ya lele evba gẹra. Oh God, ikua gẹrẹ phobia. Egẹra khuọnmwi, emọ ni phobia vbe ikua gẹrẹ phobia khuọnmwi. Unu ema na vbe ọ ghi ye Sogosogo ya lele evba. Eh? Ọ ghi duọ ni fo nẹ, ọ ghi perere ye Sogosogo fo nẹ. Ọ ghi guọ ni guan nẹ na vbe ọ ma vbe evba khian ghi ru na. Ovbi mwẹ nọ. Jemini, okhuo nọ na, any mother would say the same thing is normal. Ẹzọrọ, ẹzọrọ. Avbe a wa dọlọ, avbe wa dọlọ nẹ. Ọ wẹ ke iye emwi na wa ru na nẹ, ọ ma. I will tell my fans. And the fans in Ogwe, block here. Or like comment section ghe. Ighe Tafiapa na. Emwa mẹ gua na ne ọ ma ma na. Ọ wa block ehia. Esoghosogo mẹ miẹn egbe na, the first hit of saga de kun esoghosogo na. I mean, erhẹn atọmọ te iye mwẹ saga, agbọn ya wa collect. Ọ wẹ ọ ma ye ne ọ wa sunu. Rẹn wa mwẹ sa ẹguae. Avbe ikhamwẹ ọba nian, iran, umuogun atọkpẹ, iran rhie Holy Arosa. Sisi sa ẹguae, iran kie wa dee. So wetin in life flight ya dee, mẹ kẹ na flight, mẹ kẹ na miẹn emergency igho rẹrẹ nọ de flight ticket ovbi ẹre, office hian ọgbalọ, kama hian, ẹdẹ wẹ ke na miẹn ọmwa sẹ, a gie ọmwa sẹ, ọ vbe na dee o. Ọ ghi like taxi driver na ya vbe Tafia. Ọ ke iran vbe ya pick iran, ke iran na tuorre vbe flight. Na ya gu, e dede vbe la flight rre a. Money ọkpa iran ma i ta ba ẹre. Ọ ya gu dede rrie ba ẹre. Ọ, e girl na ma te nọ khama dede ne ọ tota ye owa. Ọ na fi iran va, ọ na rhie isan gate. Ne ọ yan wa rre owa, ọ na kie ekhu, ọ na la owa. Vbe ọ la owa, ọ ma video, a ma ke ne ọ la la ọ nian o. Ọ ghi sẹ evba. We are the palace na. Nọkpa, a ma miẹn ekhaẹn mwẹ ọba ọkpa ne ọ tota kẹ evba. Vbe okẹ ọma, sisẹ ọna ghi vbe khu uwa dee na. Ẹmwẹ agbọn ya vuọn otọ ne ẹguae ma he a tie ẹto. Ẹmwẹ ma mẹ ẹguae na ghe ne ọ khuọnmwi igho fo bian vbe ikuagiẹgiẹ fo bian na. Ẹguae khian do wẹ ebe sẹ. Will you get out of that palace? Wa miẹn ẹguae, wa miẹn fo. A rhie privilege ne uwa, wa ya khian wa do ghe. Wa fo nọ abuse grace. Ọ na mu Jesu vbe osogho, ọ na mu a dee. Ọ na rhie iye nọkhua, ọ na rhie a dee. Erha vbe erha nọkhua ma i te gualọ. Ọ ma he miẹn ne ivbi ọre, a ghi vbe a khọe vbe on the 2nd of January. Ọ ma le evbare ni mu, dọ vbe kọ ya, wa vbe do ukpọn Christmas and New Year ye otọ nẹ. Ọ ma le, ọ ma tọn, ọ ma rhie akhekhe ni mu. I ma miẹn eke ne girl na na le evbare ni vbiẹ ẹre dee. I ma miẹn. Awẹ ọmwa short of content. Usun a le evbare ni mu. I ma miẹn. I've never seen.